Tibramothano crack kalian bagi bubagra juda-juda PT Bubramoth fiok moni abri bising gotengo YTF TWF TEF TISF laizani shalkisa sikang YTF di wajibung bai kasa kotor lukutum pada klaizak mai siklorni fan bagi mantai gurmoni stadium bo abo hakino Tibramoth ni bekangti bo laizani shalkisa sikang asta bolo klaizak moni abo hakino TEF ni bekangti bo klaizaka abo hakino buskangni Chidok Januari Shalmari eba 16 Januari Shalmari bo kasa kotor brirongni Masgedining pada kerajaan thangi tongo abang tino kasa nangku mori kok saloika beri bodol eba TWF ni adong zugro kok teman-teman buskang saka 20,000 isalai beri bodol ro asani masgedining ko fai majak nai te bubagra sakbai thamo nangku mori kok narok nai te hastin to logro no asani masgedining beri rong ni masgedining ko fai majak nai koi mong naraka TWF ni presiden borom ganangzir Swapna Deborma ai joto media no tai joto naitong naino jotono no paple hamjak ma tai choban chibai jeng tino aro kuthumani hingang kai chini buskango 16 tarikh January 2023 chini aisa mega mass gathering ngani thangi tongo TWF central committee bering jak jonosabha o jonosabha ni bagino jeng bahaika o jonosabha no chariti sana ni bagai jeng chini block 44 ta block tongo political block 44 ta political district baksakai message rogono gota comment khainai rok boron 12 ta district rok ni nai obo hungkangkai chini Tibramothani TWF ni political district se political district chini 12 ta tongo o 12 ta political district no borok no boring jakha ringya koi borok bai kok salaika class khalalaika borok busuk borok khaiman busuk gari tubuiman ob haikin ma salalaika rang puisa ni bo byapar ka abni bagi jeng tini ringmani jotono bokha bosalajak bokha thonlajak buskangni mas gathering o phainani bagi burirok jotono ready tongo abni bagino jotono khas ranglajak tini o mega mas gathering no nasinglai tongayo tai kaisa hangkangka orgo 14 tarikh chini hangrai rok ni tongo hangrai 14 hangrai tongo 16 tarikh hangka ba mas pular rok bekreng khimnai rok oborok ni kok kisa salaika salaifano obo baksa to thangnai no jara problem tongnai rok jara thangia rok to phainai omo hakero go kok salaika obo chini o program belai kheno kaham nongnai asa thayo kaham nongnai chini o program rok to tini ang to jung to 20,000 ni target khlaika probo teb si sabla 20,000 ni si bangnai ni nai obo busuk nai nar media no apro no luksinai busuk borok bagno bubagra phainai bubagra space rinai jung to jotono no invite dinai haipano chinaro speech narangnai chini burirok speech narangnai tei bubagra narangnai chinaro wo Tibramotha YTF tei arwo TISF borong no boringnai tei edisi hapang dong no borong no boringnai tei TF borong no boringnai TF to tam supporting etongai Tibramothani wing season YTF TWF jotono sing Tibramothani wing sing debatam support kai tongnai borok tongnai borok phainai buri au thino buri rokni mass gathering tabugram di Tibramothani mega mass gathering to buri rok thanglana chini oro borok no kobok nai borok chini mega mass gathering buri rok ni wo borok phaito ni sing kobogo haipano buri bang nai haisi